الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба вежарий, къахетаме волча АллахӀа вайна денна дола динул ислам вай вахаргахьа а, вай деш долча Ӏибадатагахьа а, массадолча хӀамангахьа а вайна основа хила езаш дола, денна дола динул ислам, цун чулоацам боккха ба. ТӀаккха цу дингахьа дукха пайдаш да, хьикматаш, мудросташ я вай хьаэца езаш, вайна боккхий Ӏаламнаха а, имамаша, овлияша а хьадийца дукха пайдаш да цунгахьа. Цу пайдех юкъе, хьоахаде аьнна вай тахан лаьрхӀар, воккха имам волаш салафех, дуне дитаргахьа а, зухьдагахьа а, Дала шийна, дика даргахьа а, тӀаккха Даьла гаргара вели хилар шеко а йоацаш, шоллагӀча, кхоалагӀча века хьалхара салафех кхаь века чу хинна вола, Элчано, صلى الله عليه وسلم: «خير القرون قرني», эггара дикагӀа йола ха, эггара дика бола нах бахаш йола век, поколени са яр шоана, аьннад, асхьабаш бар. «ثم الذين يلونهم», цул тӀехьа царна тӀехьа боагӀараш ба шоана, «ثم الذين يلونهم», цул тӀехьа царна тӀехьа боагӀараш ба шоана, аьнна, Элчано, صلى الله عليه وسلم, хоастаяь йолаш йола кхо поколени я уж, царех оал вай салафу салихӀин. Цу юкъе, цу поколени юкъе воагӀаш, хиннав из имам волаш Хьатимул Асам яхаш, дуне дитаргахьа, АллахӀ хьехаваргахьа, АллахӀа деш долча Ӏибадатагахьа гӀорваьнна волаш. ТӀаккха хьона сел чӀоагӀа цун хьикматаш, цо ювцаш йола мудросташ бахьанца, «لقمان هذه الأمة» оалаш хиннад Хьатимул Асамах. Укх уммата вола Лукъман ва ер. Лукъманул Хьаким аьнна, Къуръан чу хьоахаваь ва, чӀоагӀа мудросташ, хьикмат Дала денна хинна, хьоахавеш. Хьалха вай уммат хилалахь, хьалха хинна ва из, хьалха пайхамараш болча хана. ТӀаккха вай уммата Лукъман Хьатимул Асам ва шоана, аьле, оалаш хиннад, цун заман Ӏаламнаха иштта белгалваьнна хиннав из. ТӀаккха цунний, цун устаз хинна вола, иштта воккха имам хинна вола Шакъикъул Балхи яхаш волаш вола, Даьла вели волаш вола, Ӏалам саг хинна волаш вола, царна юкъе хинна дола къамаьл да вай тахан хьоахадар, цу къамаьла вайна пайда эца хьовсаргда вай, иншааллахӀ. ТӀаккха, цу Шакъикъ Балхичо хаьттар йоах цу Хьатимул Асамага: «صاحبتني منذ 30 سنة ما حصلت», аьнна, аьлар. Соца 30 шера, 30 лет да-кх, соца мусахьаба хиннад хьа, аьнна, аьлар. Сона уллув лийнав хьо 30 шера. Согара Ӏилма хьаэцаш, соца дика мо декъа-декъаш. ТӀаккха тахан фуд хьона хьахиннар, результат малагӀа я хьа, фуд Ӏа согара хьаийцар, фуд Ӏа тахан хьабаь пайда малагӀа ба Ӏа, аьнна, хаьттар цо цунга йоах. قال, тӀаккха Шакъикъул цу Балхичо из аьлча, Хьатимул Асама оал: «حصلت ثماني فوائد من العلم». БархӀ пайда хьаийцаб аз. БархӀ пайда, пайда яхар дунен, къематден пайда хулаш дола хӀамах, бархӀ хӀама хьаийцад аз цу Ӏилмах, цу знанех, аьнна, аьлар. وهي تكفيني منه, уж сона кхоачам болаш. Сенна? لأني أرجو خلاصي والنجاة فيها. Сенна аьлча, аз сатувс, аьнна, аьлар цо, йоах. Цу бархӀ балхагахьа, цу бархӀ пайдагахьа аз хьаийца ба хьоца йоаккхаш йола хан. Сай кӀалхарвалар, жуьжатена кӀалхарвалар сатувсаш ва со, аьнна, аьлар, йоах, Хьатим ал-Асама. فقال الشقيق: ما هي؟ МалагӀа пайдаш да уж, аьлар. قال حاتم, тӀаккха Хьатим уж пайдаш дувца воагӀар. الفائدة الأولى, хьалхара бола пайда малагӀа ба хьона аьлча, أني نظرت, со хьажар, аьнна, аьлар, йоах, Хьатима, إلى خلقي, халкъага хьажар со, йоах. Цу халкъага со хьажачул тӀехьагӀа, хьажар яхар фуд, уйла еш, размышлять деш хьажар да цо дувцар. فرأيت, со иштта хьажачул тӀехьагӀа царгахьа, сона бӀаргадайра, لكل منهم محبوبا ومعشوقا. Цар хӀаранечунна цхьа дукха везаш саг вар, цар чам бодаш саг вар. Сенна аьлча, моллагӀа Ӏа дувце, цаӀ воацаш хилац сага, да-нана хиле, йиша-воша хиле, дезал хиле, фусам-нана хиле, цаӀ дукха везаш, цхьаннега чам бодаш хул саг. Цхьаккха саг дукха ца везаш, цхьаккха дукха везаш саг воацаш, иштта хилац. ТӀаккха يحبه ويعشقه, из шийна махьбуб, ший дукха везаш вар, даим цунга из дукха везаш, цунга са а тесса волаш, иштта уж болаш зийра аз, йоах. ХӀара вар цхьа дукха везаш саг вар, цу дукха везача сагага сатувсаш бар уж, цунга чам баха бар уж. ТӀаккха وبعض ذلك المحبوب يصاحبه إلى مرض الموت. ТӀаккха зийра аз цу цхьабола дукха безаш болаш болча нахах, из дӀа лазар ца мара кхийтта, Ӏоажале мотт оал-кх, цига Ӏовижжалца из лазар кхийтта, валар лазар кхийтта. Цига кхаччалца цунца новкъостал леладеш, цигача из вуташ, то есть цигача къоастараш ба цхьабараш. وبعضه, геттара цун гаргара бараш, يصاحبه إلى شفير القبر, каша йистага кхаччалца дӀатӀабахе, каша йисте из Ӏочувуллаш йола мотт. ثم يرجع كله. Берригаш а юхаберзар, йоах. Геттара из дукха везараш, кӀезига дукха везараш, берригаш а эггара цун тӀехьа хьаваь йиш яр, цу каша йистага кхаччалца хьатӀавоагӀар, цул тӀехьа из вита-вита юхаберзар. ويتركه فريدا وحيدا. Цхьаь витар цар из, йоах. Цхьаь витар из саг. ТӀаккха из зийра аз, йоах. ولا يدخل معه في قبره منهم أحد. ЦаӀ а царца цу каша Ӏочу а валацар цунца. Мел чӀоагӀа ма из дукха везар веце, мел чӀоагӀа новкъост вале, воша вале, да вале, но цу каша Ӏочувенна цунца цу каша хургйола цхьоал дӀаяккха вӀаштӀехьадоалаш саг вацар, йоах. فتفكرت, тӀаккха уйла яьр аз, йоах, Хьатим ал-Асама. وقلت, аьлар аз тӀаккха: أفضل محبوب المرء ما يدخل معه في قبره. Эггара дикагӀа новкъост, хӀанз цунна уйла еча, цу каша хьоца Ӏочува вӀаштӀехьдаргдар ва-кх, аьнна. Берригаш чу ма болхий, цу массарел дикагӀа волаш вола махьбуб, хьона дукха везаш вар, из цу каша Ӏочувала вӀаштӀехьдаргдар ва-кх, аьнна, уйла яьр аз, йоах. فما وجدته غير الأعمال الصالحة. ТӀаккха из каша Ӏочуваргвола новкъост кора а ванзар сона, йоах, укх дунен чу. Из мо вола махьбуб, из мо вола дукха везаш вар, цӀена Ӏамал йоацар. Сенна аьлча, цӀена Ӏамал мара цу каша Ӏочуяла вӀаштӀехьадолаш дац. Сенна Элчан хьадисага йоах, صلى الله عليه وسلم, Дала дика даь волаш вола лай, ший барт-хоаттам хаттараш цунна чакхдаьнначул тӀехьагӀа каша дӀашийрдаь, цул тӀехьагӀа хоза сибата волаш, хоза хьачу хьайоагӀаш волаш, из цецволаш, цун цхьоал юхаеш, из гӀадвугаш саг чувоагӀаргва чу, аьнна. Хьо малув аьнначул тӀехьагӀа, Ӏа хьаваьв со, аргда йоах цу саго. Ай, мишта ва аз, аз саг мишта ва аьлча, Ӏа даь ламаз да хьона со, Ӏа денна закат да хьона со, Ӏа даь хьажол да хьона со, Ӏа дийша Къуръан да хьона со, Ӏа хьехаваь вола АллахӀ ва хьона со, Ӏа денна сагӀа да хьона со, аьнна, аргда йоах. Ӏа хьаяь хьа цӀена Ӏамал я хьона со, аьнна. Саг сибат хинна чу-чу из цӀена Ӏамал чуйоагӀаргья йоах, цун цхьоал юхаеш, из гӀадвугаш. ТӀаккха из бахьанца йоах цо, цӀена Ӏамал йоацар цу каша ӀочувоагӀаргвола новкъост кора ванзар сона, йоах. فأخذتها محبوبة لي. Из лаьцар аз, йоах, сайна дукха везар ваь. То есть, Далла деш дола Ӏибадат, Ӏамалашка чувелар со, йоах, нах бита-бита. Цудухьа аьлча нах сона царна цига цхьа Ӏочуваргвоацандаь аьлар. АллахӀа дукхагӀа Ӏибадат дар, дукхагӀа Къуръан дешар, цунца ха йоае волавелар со, йоах, хӀанз вай дукха ханаш йоай-кх, дӀа вӀашагӀтетталуш, Ӏовар волуш, дӀавар волуш яхаш, чайнаш-мелаш, дукха ханаш йоай наха. Амма Далла еш йола Ӏамалах, Ӏибадатах кӀезига хӀама йоаяц. ТӀаккха из дукхагӀа йоае еза, саго уйла яь. Действительности, соца каш хургдар, са каш сийрдадоаккхаргдар, са кашаца со гӀадвугаргвар иман да, Ӏамал я аьнна, из кхетаде деза саго, цунах дог тешде деза, тӀаккха цу Ӏамалгахьа совваргва из. لتكون, тӀаккха сенна дар аз из Ӏамал, сенна лаьцар аз новкъостий? Даьла лаьцар, لتكون, из Ӏамал хургйолаш, لي سراجا في قبري, са каш чухьа светильник хургйолаш, нур дергдолаш цо, осветить дергдолаш, еррига хьасийрдадоаккхаргдолаш са каш. وتؤنسني فيه, цу чу са цхьоалла дӀа а яьккха, цу чу со цо гӀадвугаш, сона из хургйолаш, ولا تتركني فريدا, со цо цхьаь вутаргвоацаш цу чу. Цу бахьанца Ӏамалаш лаьцар аз, йоах, новкъостий. الفائدة الثانية, шоллагӀа бола пайда аз хьаийца бола. أني رأيت خلقا, халкъ бӀаргадайра сона, йоах цо. Халкъ бӀаргадайра сона. يقتادون أهواءهم, шоай дегӀа безамашта тӀехьабазаш. Икътидаъ яхар тӀехьавазар яхар фуд? Цу дегӀа безамо хьаде яхар хьадар да из. Ер хьаде аьлча, дегӀо из хьадеш. Зина де йоах, дегӀо зина хьаду. Ламаза ханаш дӀаяхийта йоах, ламаза ха дӀаяхийта. Укх дунен тӀа мел йола наркотик, укх дунен тӀа мел дола дегӀ салаӀам бола хӀама тоха йоах, из Ӏотоха. То часами телевизора хьалхашка ваха йоах, дегӀо часами телевизора хьалхашка ваха. Телефона чу ваха йоах, телефона чу ваха. Иштта ший ханаш дӀаахийташ, дӀайохийта дегӀо ший безамашца. Цу дегӀа безамашта тӀехьабаьза болаш бӀаргабайра сона уж нах, йоах. ويبادرون, сихо еш болаш, إلى مرادات أنفسهم, цхьа шоллагӀча хьалха вала гӀерташ, сихо еш, цу дегӀа дезар дӀале гӀерташ. Тахан да-кх из, духхьал цхьа шоллагӀчул чӀоагӀагӀа, цхьанне даьчул чӀоагӀагӀа, доккхагӀа эгӀор шоллагӀчо деш, дегӀа салаӀам бе гӀерташ ба тахан нах. Укх дунен тӀа ваха йиш йоацаш йолча метте, пляже Ӏобаха-бахе тахан, хьарам долаш, дерзан, дегӀамаш долаш йола мотте Ӏо а бийше, дарбанна салаӀам бе, укх дунен тӀа мел дола бахьанаш дугӀаш, конаш дугӀаш, лелаш хул тахан нах. Из да из. Из бӀаргадайра сона, йоах, халкъагахьа. فتأملت قوله تعالى, АллахӀа дошуга уйла йир аз, йоах, из бӀаргадайначул тӀехьагӀа. وأما من خاف مقام ربه, ший Даьла моттигех кхерар, йоах АллахӀа. Кхоана къематдийнахьа АллахӀа ший духьал этта, цига дала дезаш дола жоапах кхера вола саг. Цу моттигех кхера. ونهى النفس عن الهوى. Из кхера-кхера Даьла, АллахӀа духьал отта везаш ва-кх со. АллахӀага жоп лургда-кх сона, АллахӀа Ӏазап лургда-кх сона, аьнна, ер дунен дӀадаргдолаш да аьнна, ший дегӀа безам юхатеха, ший дегӀа духьал этта вола саг, فإن الجنة, ялсмале, هي المأوى, هي المأوى, цун верза моттиг ялсмале я хьона, йоах АллахӀа. АхӀа, тӀаккха ший дегӀа безама тӀехьаваьнначун ер, цун яц верза моттиг ялсмале. Ший дегӀа духьал этта, ший дегӀ котдаьккхачун, цу дегӀа котваьнначун, цун я из ялсмале. ТӀаккха وتيقنت أن القرآن حق صادق. ТӀаккха дог тийша вар со, йоах, Къуръан да-кх бакълувш дола къамаьл. فبادرت إلى خلاف النفس. ТӀаккха аз сихо яр, йоах, сай дегӀа духьале яра. وتشمرت, тӀаккха духьал эттар со, цу дегӀа духьал ваьлар со, بمجاهدتها, цун дегӀа духьале ярца, بمجاهدتها, цу дегӀа духьал къахьегарца духьал ваьлар со цу дегӀа, وما متعتها بهواها. Цу дегӀа безамца, цу дегӀага пайда ийстанзар аз. То есть, цу дегӀа дезар дӀа ца луш, цун духьал эттар со, حتى ارتاضت, из дегӀ раьза хинна дӀаотталца. Кхы де хӀама доацаш, раьза хинна из дегӀ дӀаотталца, بطاعة الله تعالى وانقادت, мутӀахьа хинна, Далла мутӀахьа хинна, Далла деш дола Ӏибадата раьза хинна из дегӀ дӀаотталца цу дегӀа духьал къахьийгар аз, йоах. Цу бахьанца саго оал, чӀоагӀа ба ер дегӀа безамаш, чӀоагӀа да ер, хӀама долац, Ӏехалу-кх. ВаллахӀи, саго къахьеге Къуръан дешарца, АллахӀ хьехаварца, из дегӀа духьал латтарца, из дегӀ цун мутӀахьа хинна дӀа ма оттаргда. Амма бакъда хьо цу дегӀа лай хинна, АллахӀа лай хилар дӀа а ваьнна хьо дӀаотте, цо яхар хьа а деш, цу дегӀо хьо ваха везаш вола кӀоарга чу дӀачухьогва. Цу бахьанца: «إن النفس لأمارة بالسوء». Из дегӀ во дар хьаде, хьажа, амар деш да хьога постоянно. Хьо декъаза воаккхаргвола хӀама чудугаш да уж дегӀа безамаш. Цу бахьанца царна духьал латта веза. Из пайда ба вайна шоллагӀа хьалуш бар. الفائدة الثالثة, кхоалагӀа бола пайда йоах. أني رأيت كل واحد من الناس, сона бӀаргавайра йоах хӀара вар нахагӀа, يسعى في جمع حطام الدنيا. Дуне гулдеш, дуне рузкъаш гулдеш, из вӀаштӀехьадеш. ثم يمسكه قابضا يده عليه. Цул тӀехьагӀа царех хӀара вар قابضا яхар иштта хьатоӀадар да из. Геттара чӀоагӀа цу дунен тӀа а кхийтта, из дуне бер дӀахеца доацаш, геттара сутара болаш, уж нах, уж дуне гулдеш бӀаргабайра сона йоах, геттара из дуне, из рузкъа дӀахеца доацаш цох тӀакхийтта бӀаргабайра сона. То есть камаьрша боацаш яхар да из, дӀалуш боацаш. Миллионами ахчаш тахан счёташта Ӏо а дахке, 10 000 сагӀа телаш нах багӀаш хул. ТӀаккха из чӀоагӀа сутара хилар да-кх из, цӀермат хилар да-кх из, из рузкъа тӀатоссавенна хилар да-кх из. Юхера тӀехьа цу миллионагӀа, цу миллиардагӀа а цо ший дегӀа шийна использовать даьр хилац цхьа кӀезига дар мара. Уж деррига миллионаш укх дунен диса-дисе дӀа а вода из. Цхьа хӀама дӀа а хьац цо, цхьа каша хьац цо, къематдийнахьа хьац цо. ТӀаккха йоах укхо, Хьатимул Асамас: فتأملت في قوله تعالى, АллахӀа дошагахьа уйла йир аз йоах: ما عندكم ينفد وما عند الله باق, йоах АллахӀа. ما عندكم ينفد. Шоана гарга мел дар дӀадаргдолаш да шоана. Цхьа хӀама шуга дусаргдолаш дац шоана. Шо укх дунен тӀара дӀадовргдолаш да, из шуга юхе дола рузкъаш дӀадовргдолаш да. وما عند الله باق. Амма АллахӀа оаш дӀаденнар Даьла духьа. Из АллахӀа гарга дусаргдолаш да шоана, цун маьл шоана кхоана къематдийнахьа хьакхоачаргболаш ба шоана. Хьайна ялсмален чура моттиг эца Ӏа укх дунен АллахӀа духьа, Ӏа из Даьла дина духьа, из рузкъаш дӀадахийтача, сагӀа дича, кӀалбисачарна, цамогачарна эшача метте Ӏа из дӀадахийтача. ТӀаккха цул тӀехьагӀа цу деша уйла яь АллахӀо яхаш да, шоана гарга дар дӀадаргдолаш да, АллахӀа гарга дар дусаргдолаш да яхача деша уйла яь, فبذلت محصولي من الدنيا لوجه الله تعالى. ТӀаккха хьона сайна дунен чу хьа мел хулаш дола хӀама Даьла наькъа тӀа мискача наха юкъе дӀа-хьа дийкъар аз, йоах цо, ليكون ذخرا لي عند الله تعالى. АллахӀа гарга сайна цох докъалло кхоачаргйолаш, из деррига дӀадийкъар аз, йоах. Иштта из кхоалагӀа бола пайда хьаийцаб аз, йоах. الفائدة الرابعة, биълагӀа бола пайда малагӀа ба аьлча, أني رأيت بعض الخلق يظن أن شرفه وعزه في كثرة الأقوام والعشائر فاعتز بهم. Йоах цо. Сона бӀаргадайра, йоах, дукха долаш дола адамаш, нах, халкъ. Сий хетар царна, йоах, сий ле, чӀоагӀа ле хетар царна, йоах, къамаш дукха хиларгахьа да, шоай къам дукха хиларгахьа, е тайпашкахьа, царца кураллаш йора цар, йоах. То есть, тхо хьанехк къам да, чӀоагӀа къам да яхаш, цунца курал еш. Или же ший тайпанца курал еш. Национализм оал цох, уж хӀамаш вайна юкъе долаш да. Да, эггара кхерамегӀа дар цох фуд аьлча, хьа къам харцахьа дале, хьо, хьа къамо зулам дой, хьо цу зулама, са къамаца дой йиш йолаш да ер яхаш, цу зулама хьо тӀехьа отташ хилча, из да эггара кхерамегӀа дар. Или хьа тайпо зулам деш хилча, ер зулам деш дале, е са тайпо деча хана, са тайпах валац цо яхаш, хьай тайпан оагӀув лацар. Из ба цу балхага эггара кхерамегӀа долаш дола хӀама. ТӀаккха цунгахьа сийле хеташ нах корабар сона, йоах. وزعم آخرون أنه في ثروة الأموال وكثرة الأولاد فافتخروا بها. ШоллагӀчар дов дора, йоах, из сийле сенгахьа я хьона аьлча, дукха рузкъа хиларгахьа, дукха дезал хиларгахьа, цунгахьа да сий яхаш, цунца курал еш нах гургбар сона, йоах. وحسب بعضهم أن العز والشرف في غصب أموال الناس. Наьха рузкъаш хьадахаргахьа хетар, йоах, цхьаннена сий. То есть наьха рузкъаш хьадахаргахьа, وظلمهم, царна зулам даргахьа, وسفك دمائهم, цар цӀий мехкадаргахьа, наха зуламаш даргахьа, наха ги ховшаргахьа, наха юкъе цхьа бухьа а баь, уж нах ӀотоӀа а баь, иштта моттиг хьаяргахьа, зулам леладаргахьа, цунгахьа сий хетар царна, йоах, из чӀоагӀа авторитет яр, чӀоагӀа сий да вайга кхаьча, цох сакъердалуш. واعتقدت طائفة, цхьаькха тоабани дог тешар дар, царна хетар дар, أنه, из сийле, из чӀоагӀа хилар, курале еш йола моттиг, في إتلاف المال وإسرافه وتبذيره. Рузкъа цхьа чӀоагӀо доадеш, исраф деш, зихь доадеш. Из мишта да хьона аьлча, хьажат да хӀама да, исраф я хӀама да. Хьажат да хьона необходимый да хӀама. Масала, 100 тума цхьа барзкъа хьашт ва хьо, е ши барзкъа, кхаь барзкъага хьашт ва хьо. Ну, Ӏа 10 барзкъа эц, масала, 10 эзар дӀа а дале, 100 тысяч дӀа а дале, цхьа барзкъа эцаш, 10 барзкъа ийцад-кх Ӏа. ТӀаккха фу де дезаш да хьона из? Исраф да из. Ши машен кхоачам болаш ба хьона, Ӏа 6 миллион дехаш ва, 10 машен эц, масала. Юха исраф да из. Из Ӏа доадеш дола из исраф, из ахча Ӏа Даьла дина духьа, АллахӀа наькъа тӀа, бусалба наха, мискача наха Ӏа дӀадахийтача, дуккха наха хьона дуӀаш деш, тӀаккха хьо хьайна къематдийнахьа хьайна моттиг йора Ӏа. Ӏа вешта из ахча исраф деш доаду Ӏа. ТӀаккха цу наха фу хет, сенна доаду цар уж, сенна ийжа уж машенаш, бохамаш, цӀенош, деррига уж сенна дезаш да уж? Наха хьалхашка курал е аьнна, шоай самооценка е аьнна да из. ТӀаккха цунгахьа сий хет царна. Ай, фу сий да цунгахьа, хьо укх сахьте венначул тӀехьагӀа хьога уж деррига уж дале, из деррига хьогара дӀадаргдолаш хилча. Хьо ший мел дола хӀамах дӀахаьда-хаьда хьо дӀаваргволаш хилча, сий дац цунгахьа. Сий да АллахӀа веза ваьчунгахьа. ТӀаккха فتأملت في قوله تعالى, АллахӀа дошага уйла йир аз, йоах. МалагӀа дош да из? АллахӀа йоах: إن أكرمكم عند الله. Эггара сий долаш вар малагӀа ва хой шоана, йоах, шоана юкъе? АллахӀа. ТӀаккха малагӀа ва из аьнна хаттар эттача, ай, рузкъа дар ва из, власть яр ва из, нах хьалхабар ва из, е цхьа чӀоагӀа тайпан вар ва из, мала ва из? ЧӀоагӀа къаман ва со яхар ва из? Вац. أتقاكم, шоана юкъе АллахӀах чӀоагӀагӀа кхерар ва, йоах, сий долаш вар АллахӀа. АллахӀа хьайоах, е деррига халкъ хьакхелла ва АллахӀа хьайоах из. Кхоана къематдийнахьа е деррига Адам тӀехьенна хьадувлаш, тӀехьара саг кхаччалца деррига халкъ хьагулдеш дийнахьа, цу шийх кхерачунна, цу массанена юкъе хьакъоаставаь сий а дайтаргда цо. Деррига халкъага цунна. Цун сий дар гучадоаккхаргда цо цу дийнахьа санна. Из бахьанца: إن العزة لله جميعا. Из еррига сийле АллахӀагара, из кхетаде деза вай, цох дог тешде деза вай. ТӀаккха йоах Хьатимул Асама: فاخترت التقوى, АллахӀах кхерар хержар аз, йоах Хьатимул Асама. Из цар дувцаш дар, цо хоржаш. واعتقدت أن القرآن حق صادق. Къуръан да-кх бакълувш дар аьнна дог тешдар аз. وظنهم وحسبانهم كلها. Ӏа цар дувцаш дола цу наха тахан дунен чу хӀанз а дувцаш да из, бохамашкахьа, рузкъашкахьа, деррига къамаьл цу гонахьа хул-кх. Таро йола саг эггара чӀоагӀа дукха везаш вари, лакхахьа вари хул наха юкъе. Из цар мел дола, царна хеташ мел дар, كلها, деррига, باطل زائل, дӀадаргдолаш дийха хӀама дар хайра сона, йоах, цу бахьанца АллахӀах кхерар хержар аз. الفائدة الخامسة, пхелагӀа бола пайда: أني رأيت الناس, сона нах бӀаргабайра, йоах, يذم بعضهم بعضا ويغتاب بعضهم بعضا. Цхьанне шоллагӀбараш во могабеш, цхьанне шоллагӀчоа гӀийбаташ деш. ГӀийбат наьха сийна тӀакхувдаш, Ӏа къайлагӀа деш дола къамаьл да-кх из, цун сакхаташ гучадоахаш. فوجدت أصل ذلك, цу гӀийбатеи, цу саго, цхьа саг шоллагӀвар во могавари асл, основа, причина фу я аьнна со хьежача, сона кораяьр من الحسد, хьагӀерг хайра сона, йоах. ДукхагӀа мел йолча хана, 90% саг гӀийбат де Ӏохайча, цу сагаца хьагӀ еш, зависть йолаш, Завидовать деш, зависть долаш, цунга из долаш новкъа долаш хул. في المال, рузкъагахь, والجاه, е цун цхьа должностагахь, цунга кхаьча цхьа моттигагахь, والعلم, е Ӏилмангахь, цу кхаь хӀамагахь хьагӀ ю-кх саго, зависть хул-кх. ТӀаккха ше завидовать де мо волга, из саг гоама валийта гӀерташ, из саг бӀеха валийта гӀерташ, из саг вувца волалу саг. فتأملت في قوله تعالى, тӀаккха аз уйла йир, йоах, Даьла дошагахь, цу лазарах хьавола. МалагӀа Даьла дош да из? АллахӀа йоах: نحن قسمنا بينهم معيشتهم. Оаха, йоах АллахӀа, аз, ше ва-кх цига вувцар АллахӀа. Йийкъа, йоах, قسمنا بينهم معيشتهم. Цар вахар царна юкъе дийкъад аз, йоах АллахӀа. Распределени яьй аз. ЦаӀ еррал таро йолаш хила везаш, шоллагӀвар иззал хила везаш. Цунга хила езаш йола таронал совваргвац из, цунга дӀакхача дезаш дола рузкъал, рузкъа дӀа ца кхоачаш вусаргвац из. Цхьанне хоза сибат хила дезаш, шоллагӀчун сибат хоза доацаш, цхьаннегахь знанеш дукхагӀа йолаш, шоллагӀчун уж йоацаш. Иштта распределени яьй аз, йоах, шоана юкъе. Шун вахаргахь, шун хургйола статусаш, шун моттигаш распределить яьй аз, йоах АллахӀа. في الحياة الدنيا, дунен вахаргахь шоана моттиг яьй аз, йоах. فعلمت, йоах, тӀаккха хай сона, йоах, أن القسمة, из АллахӀа декъар, еррал рузкъа хургда, еррал ха хургья из. АллахӀа баь бекъам, كانت من الله تعالى, АллахӀагара из хилар, في الأزل, вай хьакхеллалехь, хьалха, أو أزل, хинна хиларга. فما حسدت أحدا, тӀаккха цхьаннена кхы завидовать де данзар аз, йоах, цул тӀехьагӀа. Из са дог тешар сацачул тӀехьагӀа, АллахӀа дӀаденна дий из массанена, АллахӀа распределить даь дий, даьд. Со кхы аз сага завидовать дергдац, кхы сагаца са бала хургбац, аьнна, дог тешар хилар са, ورضيت, со раьза хилар, йоах, بقسمة الله تعالى, АллахӀа баьча распределенех, цо даь долаш болча бекъамах. Цу бахьанца цхьан сага даь долаш дола цхьа дика хӀама бӀаргадайча, АллахӀ ва цунна из дика даьр. ТӀаккха хьо цунна эгӀаз ухаш хилча, Ӏа из цунга хилар хьона новкъа хилча, АллахӀа кхелах раьза ца хилар морг хул хьо. Цу бахьанца цох кхера веза саг, из бахьанца хьо хьай дог Ӏа хьагӀах хьацӀендой, гӀийбат диталац оал, даь дуталургда, дог вай хьацӀендой хьагӀах. Вай дегамаш хьагӀах хьалдизад, цу бахьанца вай метташ гӀийбатех хьалдизад. الفائدة السادسة, ялхлагӀа бола пайда: أني رأيت الناس يعادي بعضهم بعضا. Сона нах бӀаргабайра, йоах, цаӀ шоллагӀчун духьала дов деш болаш, моастагӀал деш болаш. لغرض وسبب, цхьа пайда бахьанца, моллагӀа рузкъа шоай пайдан бахьанца. فتأملت في قوله تعالى, АллахӀа дошагахь уйла йир аз, йоах. МоастагӀа хьанех лаца веза хьогӀ, аьнна, вопрос эттача, АллахӀа дошагахь уйла йир аз, АллахӀа йоах: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. ШайтӀа шун моастагӀа ва шоана, йоах АллахӀа. Из ласталаш моастагӀа ва. Цигача хьона кхетадар аз, йоах, шайтӀа доацар кхы цхьаькха цхьа саг моастагӀа лаца везаш ца хилар. ТӀаккха хьона الفائدة السابعة, ворхӀлагӀа бола пайда: أني رأيت كل أحد, хӀаравар бӀаргавай сона, йоах, يسعى بجد ويجتهد بمبالغة لطلب القوت والمعاش، بحيث يقع به في شبهة وحرام ويضل نفسه وينقص قدره. ТӀаккха хьона со хьажар, йоах, нах рузкъангахьа, шоай бахам моттигагахьа чӀоагӀа сутара болаш бӀаргабай сона, йоах. Цар из рузкъ гулдаргахьа, бахам моттиг гулъяр сутара хилар мишта дар хьона аьлча, шубхьат дола хӀамашкахьа чулегаш, цхьайолча хана хьарам дола рузкъашкахьа тӀехьа чулегаш, иштта сутара болаш бӀаргабай сона, йоах. ЦӀена аьлча, из шубхьат яхар фуд аьлча, тахан дуккхача наьха фитнат да из. Шубхьат, Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الحلال بين, хьаьнал дар ясно бӀаргагуш да, йоах, хьаьнал дар. والحرام بين, хьарам дар ясно бӀаргагуш да. ХӀанз мисал йоалаеча, масала, зина хьарам дар ясно ховш да, саг йоалаяь никахь хьаьнал дар ясно ховш да. وبينهما أمور مشتبهات. Цу юкъе да шоана, йоах, ийна долаш дола белхаш, неясность йола белхаш, оал цо. Цхьабола Ӏаламнаха ер хьарам да яхаш, вокхар йиш яц яхаш хул цу тайпара белхаш. ТӀаккха тахан дуккха рузкъашкахьа уж моттигаш хул, цхьацца сделкаш хул, цхьа неясность йолаш, хьарам дий хьа, дац. ХӀаьта а цхьа ваха-ваха, цхьа коа дийгӀе, цу чу воал саг. Из да из шубхьат яхаш дола хӀама. Хьалха цхьанне аьннад йоах из, цхьаннахьа мегаш да йоах из, Из къайлагӀа яхаш хул мегаш да из яхачо. Иштта мо долаш дола, цу шубхьат долаш дола хӀамашка тӀехьа тӀехьа чудийгаш байра сона. А цхьаькхаш къаьстта уже хьарамча чу болх, из а вайна гуш да тахан, укх дунен тӀа мел яр йохкаш, укх дунен тӀа мел дар хьадеш а хьарам рузкъашка нах чубуллаш. ТӀаккха хьона цигача хьона فتأملت, аз уйла йир йоах, في قوله تعالى, лакха волча Даьла дашагахьа, АллахӀо яхаш: «وما من دابة في الأرض», лаьттан букъа тӀа цхьа хьайба ма дац хьона, йоах АллахӀо, «إلا على الله رزقها», цу АллахӀа тӀехьа долаш мара цун рузкъ. ТӀаккха «فعلمت أن رزقي على الله». АллахӀа тӀехьа да-кх са рузкъ аьнна, из хайра сона, йоах, цох дог тешар аз. «فاشتغلت بعبادته». Цу АллахӀа Ӏибадат дарца дӀаэттар со, йоах. «وقطعت طمعي عمن سواه». Из мел воаца кхычох сай чам дӀа а баьккхар аз. ТӀаккха сел чӀоагӀа сутара хила веза-кх укх дунен, аьнна, АллахӀа со мутӀахьа хуле, цу АллахӀа сона доагӀаш дола, сона кхелла дола рузкъ хьакхоачашдолаш да. Из саго юкъе эккха волаш дац. Цу бахьанца саг вийха-вийха укх дунен ший Даьла вицваь сутара хила йиш яц. الفائدة الثامنة, бархӀлагӀа бола пайда. «أني رأيت كل واحد معتمدا على شيء مخلوق». Сона бӀаргавайра, йоах, хӀаравар Дала хьакхелла йола творенин болх тӀабехкаш, цунна тӀехьа полагаться деш. «بعضهم على دينار ودرهم». Цхьабараш шоай ахчах болх тӀабуллаш хул, йоах, цох полагаться деш. То есть из мишта да аьлча, масала, сага киса или счёта тӀа ахча хинначул тӀехьагӀа цхьа уверенность чуйоагӀа цунна, геттара чӀоагӀа тешаме хиле. А из дӀадаьлча, геттара гӀайгӀа хиле, бокъонца ше висача санна, арикъ виса саг санна хул. Иштта хила йиш яц саг. Рузкъангахьа тӀатайжа хила йиш я, АллахӀа тӀатайжа хила веза саг. Мел дукха цунга рузкъ дале а, мел дукха нах ба тахан миллиард счёта тӀа уллаш, дог даьтта, цунах цхьа сом дохка йиш йоацаш байна. Цунах АллахӀа лайна дац цунга цо пайда эцар цу рузкъах. АллахӀагара да бахьан хьаоттийташ йола моттиг. Цу бахьанца хьайга дола ахча да аьнна, цун болх тӀабуллаш, цох полагаться деш хила йиш яц саг. «وبعضهم على المال والملك», цхьавар ший паччахьалкхен, ший должность хӀама тӀатовжаш. «وبعضهم على الحرفة والصناعة، وبعضهم على المخلوق مثله». ТӀаккха цхьабараш шоай говзалена, аз хьадаьдар яхаш, вайна дукха хоза-кх, са хьаькъал да ер, са говзал я ер, со ва ер хьадаьр яхаш, цун болх тӀабехкаш хул. АллахӀ ва ер сона хьадаьр аьнна, цига АллахӀага дӀа ца луш. А цхьабараш шоай мо дола махлукъа, наха болх тӀабуллаш, цхьан сага болх, цо моллагӀа болх тӀабуллаш хул. «فتأملت في قوله تعالى», АллахӀа дошагахьа уйла йир аз, йоах. АллахӀо йоах: «ومن يتوكل على الله», АллахӀа болх тӀабиллар вий, «فهو حسبه», цунна цо кхоачам бергба хьона. Кхы хӀама эшац хьона цо, йоах, АллахӀа болх тӀабиллача. Сенна? «إن الله بالغ أمره», АллахӀо ший яь чӀоагӀо хьачакхйоаккх хьона, йоах. ТӀаккха «لا راد لقضائه», цо яь кхел юхатоха йиш йоацаш. «ولا معقب لحكمه», цо хьукам чакхбаьккхачул тӀехьагӀа цу тӀехьа комментарий йоацаш, иззал низ болаш вола АллахӀа тӀабилла хьай болх, йоах, цо кхоачам бергба хьона. «قد جعل الله لكل شيء قدرا». ХӀара хӀаман АллахӀо ший ха а техай, ший кхел яьй хьона, йоах. ТӀаккха цу деша уйла яь, «فتوكلت على الله تعالى», АллахӀа болх тӀабиллар аз, йоах Хьатимул Асамо. Цхьан АллахӀа болх тӀабиллар аз, «فهو حسبي», цо сона кхоачам бар, йоах, «ونعم الوكيل», болх тӀабилларгахьа эггара дикагӀа вар из ва-кх, йоах, вакил хиларгахьа. «فقال الشقيق», Шакъикъа аьлар, йоах, тӀаккха юхера тӀехьа: «وفقك الله تعالى», Дала товфикъ хилда хьона, «إني قد نظرت التوراة والإنجيل والزبور والفرقان». Тавратага, Инжилага, Забурага, Фуркъан Къуръанага хьажа хиннав хьона со, йоах, цу чу хьежав хьона со. «فوجدت الكتب الأربعة», уж диъ жай бӀаргадайнад сона, аьнна, аьлар, йоах, «تدور على هذه الفوائد الثماني», укх бархӀ пайда гонахьа уж латташ. То есть основа цу диъ жай укх хӀанз Ӏа хьабийца дола къамаьла гонахьа дар хьона, йоах, укх бархӀ пайда. «فمن عمل بها كان عاملا بهذه الكتب الأربعة». ХӀанз Ӏа хьабувцаш бола пайдашца цо Ӏамал йой цу саго, уж диъ китабаца Ӏамал яр морг ва-кх из, аьнна, аьлар, йоах. Иззал боккха пайдаш бийцар, йоах, Хьатимул Асамо. ТӀаккха укх къамаьлагахьа, укх Хьатимул Асамас дийца долаш дола хӀамагахьа вай хьаэца деза, из цо дийца дола хьикмат а, из пайда а, къахетаме волча АллахӀо цу боккхий болаш болча имамий, цу овлияй, цар къамаьла хьикмат, мудрость хьаэца товфикъ лолда вайна. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.